Eki yıllıq teneffüsten soñ Qırımda Ezan sedası yarışı ğayrıdan başlandı. Yarışnıñ ilk saylav turı Cürçi qasabasında teşkil etildi. Bugün müftülüğimizden de büyükten-büyük selâmlar bar epiñizge ve bu yarışmanıñ evelden aytqanı kibi, aytılğanı kibi, eñ esas maqsadı, yani Qırım yarımadamızda ezan sesi susmasın. Ezan sedası yarışı Qırım Müftiligi tarafından 2017 senesi teşkil etildi ve bu sefer üçünci kere ötkerilecek. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ tedbirler teşkil etüv bölüginiñ reisi Zenife Ablayeva qayd etkenine köre, saylav devreleri bir buçuq ay devamında Ramazan ayına qadar Qırımnıñ farqlı bölgelerinde keçirilecek ve er bir bölgeden ğalip çıqqanlar arasında finalnıñ keçirilmesi közde tutula. Cürçi camisinde öz küçüni denemek ve ezanı icra etüv qabiliyetini numayış etmek maqsadınen 16 iştirakçi keldi. Göñülliler arasında kiçik oğlan balalarından başlap yaşlı ağalarımız olğanına köre, iştirakçilerni üç kategoriyağa böldüler, sekiz, on üç yaş arası, on dört, on sekiz yaş arası ve üçünci kategoriyağa on sekiz yaştan büyük olğanlar kire. Cürçi rayonınıñ din cemiyetleri reisi Vaid Bilâlov teşkilâtçılarğa ve diniy idaremizge teşekkürler bildirip, yarışnıñ emiyetine böyle qıymet kesti. 16 adamlar bu merasimde iştirak ettiler, em küçük balalardan, em de büyük ağalarımızğa qadar iştirak ettiler ve özün ezan duyğuların, namazğa davet duyğuların bizge mında körsettiler ve merasimimiz çoq güzel keçti ve özüm de quvandım, çünki kördim güzel bir potentsial ve inşallah ümüt etemiz ki, er bir camide ezan sesleri toqtalmaz, çünki yaşlarımız ögrene ve inşallah devamı olacaq. Birinci yaş kategoriyasında eñ güzel ezan İzeyev İslâm tarafından oqunıldı. İslâmnıñ niyeti ileride diniy tasil alıp, ömürini hızmetnen bağlamaq. Ailesi de balanı bu taraftan destekley. Trenirovka ettik, internetke kirip ezanlarnıñ episini eşitip çıqtıq. Mına şu, mına Alla yardımı mına, mına bugün vıstıpat etti, birinci yerini aldı, maşallası bar. Beş vaqıt namaz eteler, oraza vaqtında oraza tutalar, Quran oquylar. Dinimizge kerek, milletimizge kerek. Men de isteymen, kak qartbaba, ştobu şu dinni aldına yürsetişni, özüniñ balalarına, başqa balalarğa tarqatışnı. Orta yaş kategoriyasından finalğa Yakubov İbraim keçti. Büyükler arasında ğalip çıqqan Alim beyniñ yarışqa qoşulğanınıñ sebebi pek tesir eticidir. Meni Bilâl degen ağam bar. Bilseñiz, ezannı baştan Bilâl çağırıp başlağan, ezan nesi olğanı. Ağam şimçik onkologiya hasta. Oğa işte bağışlaycaq olam. Eger finalda bir birinci, ekinci, üçünci yerni qazanıp da bir ne olsa, işte o qazanğan nelerin, prizlerin episini şu Bilâl ağama bağışlaycaq olam. Böyle leyhalarnıñ esas maqsadı, Qırım musulmanlarını ve ayrıca yaş nesilimizni dinimizge daa bir adım yaqınlaşmaqtır, güzel Vatanımıznı, camilerimizni ezansız qaldırmamaqtır. Aliye Seferşa, Dilâver Memetcan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.